Hello students, so welcome to Ashoka's Academy. আজি আমি খুবই এটা ইম্পৰ্টেন্ট টপিক ডিসকাস কৰিব গৈ আছো যেটো ৰিলেটেড হৈ আছে দুটা এক্সাম অৰ অৰিয়েন্টেড যেটো হৈ গল APSC ফৰেষ্ট ৰেঞ্জাৰ এক্সাম আপকামিং হবলগীয়া যেটো গৈ আছে আৰু নেক্সট যেটো এক্সাম আছে APSC সয়েল কনজাৰভেশ্যন ৰেঞ্জাৰ এক্সাম দুটা লগে লগে ওলাইছে যেটো এক্সামৰো ডেটস we can assume কি উছৰা উছৰিকে হ'ব So তাত আমাৰ দুটা টপিক খুবই ইম্পৰ্টেন্ট যেটো অপশনাল সাবজেক্টস আমাৰ আছে এটো এক্সামত আমি ফাৰ্ষ্টতে এবাৰ চাই লওঁ কি আছে ইয়াতে একচুয়ালি এক্সামটোত So forest ranger examot jodi ami sao tetia hole amar pattern to jodi ami sabole jao tetia hole we have English paper, general knowledge paper, optional subjects duta ase amar sort. Similarly jodi ami baki soil conservation to sabole jao tetia hole amar ki ase amar general knowledge paper, English paper and optional subject amar duta ase. So etia jodi mu khoda ki optional subjects ami kuntu lobo lage ba ki lole besi better hobo so moi tumalko karone suggest korbo paru je optional paper ami hoday dukhon choose korle amar karone besi easy hobo boli pile mo bhabu jetu duita exam o karone eta bostu common ase that is forestry and environmental science so azi ami forestry paper khon deal korim forestry paper khonor olopman paper analysis ami olop sam ki keneke dhorne ami pohile paper khon ami keneke study korim aru tarpa ami ki buji pam ami keneko dhornor questions kini amar karone besi ahar probability ase so here we are amar kisuman topics ami jodi etia sai lo ami duta partot moi divide korisu amar forestry paper khonor je kisuman basic topics ase aru kisuman advanced topics ase so advanced topics kini ami kobo paru je ekhini khube conceptual topics hoy and jekini basic topic ase hekhini ami olop discuss korile tumulke gom pai jaba ki exactly paper khonok moi kyo duta bhagot bhag korisu basic topic aru advanced topic ot kyo divide korisu so basic topics ot jodi moi sabole jao so these are the few list junto moi list out korisu ekhini upor base ami kisman questions ami etia sai lom so various conventions are under jodi moi sao etia kisman questions jodi tumi mo khudha tetia hole amar questions eta sao Ramsar convention etu eta question ho gol jitu ami kobo par Ramsar convention is an international treaty for conservation and sustainable use of so ami hokolwe jano je Ramsar convention is associated with wetlands. So Ramsar Convention ketia sign hoisile 1971 ot Ramsar Convention was adopted and it was signed in Ramsar, Iran. So Ramsar, Iran ot sign hoar pray amar etu naam ahi gol Ramsar Convention and ketia hoisile etu sign 1971. ঠিক আছে আৰু ইয়াৰ আমাৰ যেটো next যদি তুমি মোক খুদা কি actually adopt কেতিয়া হৈছিলে so adoption was actually adopt kora hoisile 1975 ot and your main purpose to ki asle jodi mu khuda tetia hole Ramsar convention namak wetlands kini ami kunkini jaga ami wetlands hisabe dibo paru ba wetlands or conservation aro kenike ami maintain koribo paru hekhini bostu ami Ramsar convention or under ot amar treaty khonot amar dia ase So yare jodi mu conventions or related mu questions ami saw this is a PYQ okay previous year amar enokwa dhornor questions bahut ta aise Ramsar convention related so moi ei question to eta as an example tumalkok dekhalo ami jodi next example hisabe saw tetia hole amar tat ase eta next question to mu ki ase boli khudile etu another very important question jeto bahut bar khudha goise je the Kyoto Protocol is a treaty is an international treaty adopted in 1997 to reduce কিহৰ কাৰণে Kyoto Protocol sign হৈছে greenhouse gas emissions ৰ কাৰণে Kyoto Protocol sign হৈছিলে and Kyoto Protocol আমি খুবে জানো যে Kyoto Protocol কেতিয়া sign হৈছিলে Kyoto জাপানত sign হৈছিলে 1997 ত sign হৈছিলে আৰু কেতিয়া adopt কৰা হৈছিলে এটো Kyoto Protocol to 2005 ত Kyoto Protocol to adopt কৰা হৈছিলে So it is greenhouse gas emissions kini jeto amar ami hokolwe jano je greenhouse gas emissions boli khudile greenhouse boli kole amar ketaman specific gases ahe tar bhitor ami khube miss out kori du eta important gas hoy gol water vapor hoy gol amar greenhouse gas or bhitor included hoy baki to ami sobe jano je CO2 methane ei gute khini amar osot ase nitrous oxide ei gute khini amar greenhouse gases or bhitor pore so greenhouse gases is another topic jeto amar environmental perspective opao important hoy forestry perspective opao important hoy jehetu amar tat forestry x buror kothao khub khudhe amak so next question jodi ami sabole jao tetia hole So amar aru eta another question etu eta khube important question bahut bar ahise ami dekha paisu je Forest Conservation Act 1980
has been promulgated for কিহৰ কাৰণে এটো Forest Conservation Act টো আমাৰ সাইন কৰা হৈছে বা আহিছে Forest Conservation Act টো so Forest Conservation Act or option C is the correct answer that is regulating non-forest use regulating non-forest use of recorded forest areas hobo eto so etu amar option is the correct je Forest Conservation Act 1980 kihor karne etu promulgate kora hoisile jodi ami first option to sao first option is preventing encroachment in notified forest areas so etu correct hoy to some extent illegal felling of trees etu correct hoy but actually Forest Conservation Act ekitar karne beleg aru acts ase kintu jodi amak directly khudhe Forest Conservation Act 1980 tetia hole amar karne correct option will be regulating non-forest use of recorded forest areas central government or permission nuhua ke forest covers or jikhini amar forest areas ase tat kuno dhornor beleg purpose or karne use koribo nuaribo etu actor mote so yat aru kisu kotha ase hekhini ami in depth poribo leibo so basically mur kor kotha to hoy gol je ami je various conventions or kotha pohi asu yat amar main concern to ki hoy mo question to discuss kora is not my concern is how to study how to go through the various conventions so conventions or acts ekhini amar karne khube important topic hoy forestry paper khonor karne and similarly environment paper khonor karne so jetiao ami kitapata ami conservation act hok ba wildlife protection act hok but jikono conventions or kotha pohim to ami he gute conventions kini ami ki features actually important hoy কি বস্তু তাতে ইনক্লুডেড কৰা আছে কেতিয়া সাইন হৈছিলে কোড সাইন হৈছিলে কেতিয়া পা এনফোর্স কৰা হৈছিলে কেতিয়া পা এনেক্ট কৰা হৈছিলে সো এই গুটে বস্তুখিনি আমি জানাটো খুবেই দৰকাৰী সো মোৰ গুটে পারপাস টু এই গুটে পেপাৰখনৰ আমি যদি মোক যদি খুদা এতিয়া মই কোৱেশ্চনখিনি ডিসকাস কৰাৰ মেইন পারপাস টু কি মাই মেইন পারপাস ইজ টু মেক ইউ আন্ডাৰস্ট্যান্ড দ্য only fact that when we are going through any kind of convention when we are going through this topic amar sort jate etu enoko hobo na lage ki moi just question to discuss kor thoi dilu ei topic tut bile ei question to ahisa bas hetuwe discuss kor thoi dilu mur jetu concern hoy gol je ami protect to topic ami in depth pori gole amar duita subject or karni amar easy hoy jabo so coming to next topic the various protection act mo already hetu ami discuss korsu conventions ba acts ei gute khini ami he dhorne porile amar karne easy hoy jabo so next is jetu moi common topics of hitor ami dekha paisu je various organizations and abbreviations ta ba full forms kini kothao amak khudha dekha poa goisu tare jodi muk eta example dibole koa tetia hole example ot amar ase ei question to ami bare bare dekha pao je CITES stands for ki hor karne stand hoy thik ase it is option B correct option hogol Convention of International Trade in Endangered Species of Wild Flora and Fauna ঠিক আছে এটোৰ আনসাৰ টু এটো হয় এর বহুত বার কোশ্চেন টু খুদিছে সো এই কারণে মই এজ এন এক্সাম্পল এটো ললো নেক্সট এটা কোশ্চেন আমি চাও যে ICFRE stands for ICFRE কিহৰ কাৰণে স্ট্যান্ড হয় সো ICFRE stands for an autonomous organization যিটোৰ নাম হৈছে যিটোৰ ফুল ফর্ম হৈছে Indian Council of Forest Research and Experiments. This autonomous organization comes under the Ministry of Environment. So, yar jitu organization hoy hetu hoise MOEFCC. So, Ministry of Forest Conservation and Climate Change are under etu Ministry of Environment and Forest Conservation and Climate Change are under amar a institution to ahe. So, basically মোৰ কোৱাৰ again the কথাটো হৈছে যে আমি যিকোনো এটা অৰ্গানাইজেচন যদি আমি পঢ়ি আছো তাৰ হেডকোয়াৰ্টাৰ কোট আছে আমি হেতু জানাৰ খুবেই দৰকাৰ তো ইয়াৰে যদি এটা এক্সাম্পল আমি চাও তেতিয়া হলে ইয়াৰ নেক্সট কোৱেশ্চনটো আমি এটা ইয়াতে সকে আনেকে বাট নেক্সট কোৱেশ্চন আমি এটা যদি খুবে খুদি থাকা কোৱেশ্চনৰ ভিতৰত মই যদি এক্সাম্পল হিচাপে কবলে যাও যে ৰেইন ফৰেষ্ট ৰিসাৰ্চ ইনষ্টিটিউট কোট আছে হেতু আমাৰ জৰহাটত আছে তেনেকে ধৰণে বিভিন্ন কোৱেশ্চন আমি দেখা পোৱা গৈছে যে only vulture research institute to আমাৰ অসমত কোট আছে সো হেতু আমাৰ তেনেকুৱা ধৰণে অসমৰ পাৰ্সপেক্টিভত বিভিন্ন কোৱেশ্চন আমি আহা দেখিছো সো তোমালকে এটো কোৱেশ্চনৰ আনসাৰটো কমেন্ট ডাউন কৰিব পাৰা যে vulture research organization to আমাৰ কোট আছে অসমত ঠিক আছে সো নেক্সট টপিকলে আহো আমি নেক্সট টপিকত আমি কি পঢ়িব লগিয়া আছে এন্ড কেনেকুৱা ধৰণৰ কোৱেশ্চনস আমি দেখা পাও
So next question আমাৰ যেটো আছে tree species of Assam বা বিভিন্ন ধৰণৰ tree species বেলেগ বেলেগ species বিলাকৰ কথা আমি দেখা পাওঁ খুদা দেখা পাইছো যে scientific name বোৰ খুদা আমি দেখা পাইছো and এতিয়া আমাৰ মেইন কোৱেশ্চনটো আহো এই কোৱেশ্চনটো খুবেই এটা ইম্পৰ্টেন্ট কোৱেশ্চন and বাৰে বাৰে ৰিপিটেডলি খুদি আছে সো state tree of Assam মই আনসাৰটো দি দিও আপোনালোকে কমেন্ট ডাউন কৰি আনসাৰটো দিব পাৰে কি হয় সো state tree of Assam বা state bird of Assam সো এই গুটেই বস্তুখিনি আমি পঢ়িব লাগিব আমাৰ বেসিক কনসেপ্ট যদি আমি চাও তেতিয়া হলে হেতুৰ আন্ডাৰত আমি এই বস্তুখিনি আমি পঢ়িব লাগিব ঠিক আছে and their scientific names obviously হেতু আমি জানাটো খুবেই দৰকাৰী See, these things we will discuss in our regular classes. যেহেতু আমাৰ optional crash course start হৈ আছে forestry. So, এই গুটেই বস্তুখিনি আমি আমাৰ crash course discuss কৰিম. আজিৰ আমাৰ ভিডিওটোৰ main concern is that আমি discussion কৰো যে question paper খনত কেনেকুৱা ধৰণৰ patternৰ questions আহিছে বা সুধিছে. সেইখিনি আমাৰ main concern হয়. That's why কিছুমান বস্তু আমি just overview হে আমি discuss কৰিম ইয়াতে so that আমি বুজি পাওঁ কি exactly আমি কি পঢ়িব লাগে and কি skip কৰিব আমি পাৰো.